Helo pawb a croeso i Amser Stori Tonya unwaith eto. Beth am i ni fynd i Parc y Bore Bach, lle mae'r anifeiliad hudol yn byw. Stori heddiw yw Clip ap Clop yr Ungorn, gan Parc Jones a Christian Phillips. Mwynhewch! Odych chi erioed wedi bod ym Parc y Bore Bach? Beth ydych chi'n feddwl? Naddo? Ond dyna lle mae'r creaduriaid hudol yn byw. A wyddwch chi beth? Mae'n hollol wych. Maen nhw gyd yn byw yna. Y dreigiau, y morfyrynion, y griffiniaid, y Clops, yr elephant, anghofus. Mwy amdano fe nes mlaen. A Clip ap Clop. Ungorn ydy Clip ap Clop. Odych chi wedi gweld Ungorn erioed? Naddo'n amlwg, achos dych chi erioed wedi bod ym Parc y Bore Bach. Naddo? Wel, mae Ungorn yn debyg i geffyl. Ceffyl fflwffiog, del a chorn pigog yn tyfu o'i ben. Mae Clip ap Clop yn Ungorn smart dros ben, ac mae ei gorn yn rhagorol. Roedd Clip ap Clop yn falch iawn o'i gorn, achos, wel, dyna beth oedden ni'n neud o'n Ungorn. A dewch ni fod yn onest, heb gorn, wel, dim ond Clip ap Clop y ceffyl fyddai o, ac mae'r ein yn gael ym mobman. Byddai Clip ap Clop yn glenhau ei gorn bob dydd, ac yn rhoi min arno. Byddai'n ni gadw'n gynnes yn y gaeaf, a gadw'n oer neis yn yr haf. Ganddo fo oedd y corn gorau gafodd unrhyw Ungorn erioed. Neu felly roedd o'n ei ddweud. Ond dydy hon ddim yn stori hapus. Wel, ddim ar hyn o bryd, beth bynnag. Bydd hi'n drist am ychydig bach, ac wedyn, mi ddaw i'n hapus eto. Felly, ymlaen â ni. Bod corn Clip ap Clop yn ddigon o sioe, doedd creaduriaid eraill Parc y Bore Bach ddim bob amser yn ei hoffi. Chi'n gweld, roedd corn Clip ap Clop yn ei gael i bob math o drwbl. Fel y tro pan gafodd Griffin barti. Rwan, os ydych chi'n nabod Griffin fel rydyn ni'n ei adnabod, byddwch chi'n gwybod ei fod wrth ei fodd a balŵns. Byddai Griffin yn llenwi'r lle a phob math o balŵns del, mewn pob math o wahanol liwiau a siapiau. Rhai crwn, rhai hir, rhai mawr, rhai byr, rhai bach, rhai sgwar. Rhai sgwar? Wrth gwrs, dyma Parc y Bore Bach wedi'r cyfan. Roedd y creaduriaid i gyd wrth ei bodd yn mynd i barti Griffin, nes byddai Clip ap Clop a'i gorn pigog yn cyrraedd. Bydda yna lot o glipio a hyd yn oed mwy o glopio, a wedyn, bang, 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 bang! Byddai Clip ap Clop yn difetha'r parti drwy fyrstio'r balŵns i gyd. Doedd e byth yn bwriadu gwneud hynny, wrth gwrs, ond y draffedd oedd fod ei gorn pigog yn, wel, bigog, a byddai pawb yn mynd adre'n drist. Wedyn, dyna'r tro pan oedd Lili'r forforwyn yn dysgu reidio ei beic.
Fel y gallwch chi ddychmygu, mae reidio beic ychydig bach yn anodd, yn enwedig os oes gennych chi gynffon pysgodyn. Ond roedd Clip a Clop yn meddwl mae ef oedd yr un i'w helpu, achos fel mae pawb yn gwybod, mae pob Ungorn yn feiciwr arferchog. Felly, fe ddaliodd Clip ap Clop y beic tra bod Lili'r forforwyn yn llusgo ei hun oddi ar ei deilen Lili anferth a gosod ei hun ar y beic. Cudiodd yn dyn yn yr handlen a gosod ei chynffon ar un ochr. Yna, gwthiodd Clip ap Clop yr olwyn ôl a'i gorn. Ie, chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf, mae'n siŵr. Puncture. Gwnaeth corn Clip ap Clop dwll maint corn yn y teiar ôl a suddodd hwnnw'n fflat i'r llawr. Ond efallai mae'r tro gweithaf oedd pan brynodd Yeti het newydd. Ac roedd hi'n het a hanner. Roedd hi'n goch mwyn i bawb allu ei gweld yn yr eira. Ond un diwrnod, gwnaeth Yeti gamgymeriad mawr a gadael i Clip ap Clop ei gwisgo hi. Tynnodd Clip ap Clop yr het ar ei ben ac... Ie, chi'n hollol iawn. Chrwp! Rhwygodd dwll anferth yn het newydd Yeti. Felly, un diwrnod, penderfynodd Clip ap Clop y byddai'n gadael Parc y Bore Bach, achos roedd ei gorno, waith pa mor anhygoel oedd o, yn difetha popeth. A doedd Clip ap Clop ddim yn hoffi difetha popeth. Yn drist iawn, Clip clopiodd yn araf at giatiau Parc y Bore Bach. Ond dyna lle roedd pawb yn aros amdano. Nawr, ble'n gwmws wyt ti'n meddwl ti'n mynd? Gofynnodd Griffin. Rhywle, lle fydd fy nghorn i ddim yn achosi trafferth i bawb? Meddai Clip ap Clop. Paid â mynd, meddai Lili'r forforwyn. Mae rhaid i mi, meddai Clip ap Clop, trwy ei ddagrau. Y cyfan dwi'n ei wneud ydy rhwygo, a byrstio, a chrafu, a ffigo, a... Wel, meddai Yeti, odi, mae'n wir dy fod ti wedi gwneud y pethau na i gyd. Ond meddylia am popeth arall ti'n gallu ei wneud ar corna. Beth am hel y dail i gyd, yn yr hydref? Ac ar y deg y parc mwyn i ni blannu hadau yn y gwanwyn i gael blodau pert a llysiau blasus, meddai Lili'r forforwyn. Ac mae eliffant anghofus yn rhoi ei holl nodiadau ar dy gorn di, i'w atgoffa o bopeth y gallai anghofio. Dwi'n gwybod ei fod yn anghofio ble mae fe wedi roi nhw, ond nid dyna'r pwynt. Dy gorn di yw'r pwynt, meddai Griffin. A hyd yn oed pan mae pethau'n mynd o chwith, mond trio helpu wyt ti, meddai Yeti. Felly, beth am aros? Ie, gweiddodd pawb. Roedd Clip ap Clop yn hapus eto. Ddwedon ni, yndo? Achos roedd y creaduriaid eraill i gyd yn ei garu. Ac i ddathlu, cafodd Griffin barti castell bwnsio a llond y lle o faloons. Be? Na, peidiwch â phoeni, doedd yna ddim rhwygo, na byrstio, na chrafu, na ffigo, doedd ddim bang, chrwp. Achos fe gafodd Clip ap Clop syniad
Gwych. Mi roddodd gorcyn ar big ei gorn. Plop! Ac fe arosodd ym Parc y Bore Bach gyda'i ffrindiau hudol anhygoel i gyd. Y diwedd. Hwyl am y tro! Cwestiwn. Odych chi yn gallu creu llun o falŵns o phob math o wahanol liwiau a siapiau?